Pansi toy itu. Lasin nili jitu election tapi haji apa nili along kedam di mahasiswa pencenglok Karbiang longan West East nili ang ton dam lapen nili jitu ke teglong ating pan ulong te ke high date up high dak ke longji ke lak pen kom ke high date dol lapen ke total wood long ji ke niltum lak trok le kai lak trok an le he la sa bet lak phwa bat du che la si ke high date a wood a margin bang ke lak pen nitum hai ponji Sir, ate kadam tang la Karbiang long special ket weekend nganon la election judet ten tum pek lang pon ang tu la chini ro election bang ke duhut bang ke la ke tender call long le allotment pilong le advertisement pilong le la pen ke appointment pilong le la si non election code of conduct judet ten tum like sir non merging tisu haidat pen pulong te alang kita me phatek ke jang bang lo hempre kamen pen phatek jang lo la pen alang li ke Karbi lo ka chang le asong Inglong pho alang li president central committee ki mantang lo lapen alang li ke hempre ke hang ka che song pen si ra kam klem ke cheng sia bang phulo lapen nili mata hempre ke hang ka che song long si nil ke do chenga bang phulo nili methang mata nogong jeng long phatek ta jang lo lasi first alang li phan ka paning ye dun ji ke Karbiang long a jilding klui pen ka che song bharorang kanglong ke tok jir Article 244A putha waida klarsa pen parliament long paning jedim lapen ang parantami yel tum central government pen direct funding pen chenglok lapen ada central scheme ko an magedu padojoi long loi motor pro pada Karbiang long asayang deng ka peching thurji phanke ka ke kleb je phanke pa bori ponpo chak pobo